Attorney, kamusta gayam dati no dagiti i-search da dati mapa ket sa bali iti agpakita saan nga San John's tawag. When dito yung problema ito'y lawag San John's tayo ket nairiing da ito'y babaen digiti 4x4 operators tayo digiti pribadong operators tayo ijay nga no kano mausar datay Google Map nga sa Pulem DJ mismo nga site nga pag 4x4 anto San John's tayo ket sa balid ije Google Map pangiturungan na keng kaiso nga adada report kano kanya da nga ti turista ket maulaw wenno han na masapulan ta iturong na DJ nakapin ije Google Map yan ti parteng madmadre kano so meaning before DJ actual site iti San John's tayo iso nga ti inobra iti city government babaen iti opisina tayo iti tourism office ket sinuratan tayo iti Google Philippines medyo maalilaw iti sa Makati iti nakita mi nga address da nagpatulod tayo iti surat tapno ikaten na DJ nga pin makaulaw ken ang masurutan digiti mayat nga mapan iti actual site tayo iso nga tatangagon daway ket puro rayen tayo laengen iti sungbat iti Google Philippines.